Šta je li? Je li me strah? Uplaši me španac, vidi. Upravo si totalno. Pa dobro. Jesi dobro to ono? A dobro. Kaže, dva pedara u kadi, jebi ga, dragi, ja sam bio postro, kaže, dragi, to je plod naše ljubavi. Pa ti pocepam ovaj stol, idem da kupim nov! Vidi, nisam pao. Što mi ovo radiš, Bože? Što mi ovo radiš, Bože? Da te se molim, slavim slavu! Krsim se redovno! Erno! Si kad te vidi, tate... Jedi govno, Stefane! Izabro, tata. Brže ulazi. Suze mi pošle! Ajde. Dok sam sada... frišak. Tata, suze mi pošle! Aj! Majke mi Ajde igramo. Ajde bre, šta je ovo ludac?